Mansur wa Ahmad wa Yazid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimin bi ulumihi fid daraini. Amin. Qala al-musannifu wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aidul maridi yakhudu fir rahmati, fa idza jalasa indahu ammarahu ila rahmati, ammarat rahmati. Ini babul ain, ya. Iya, Pak. Babul ain dikatakan aidul marid, dengan saq lalo jangoq dengan sakit. Dengan saq lalo jangoq dengan sakit, yakhudu fir rahmati, ie bekepoq di dalam rahmat. Mandi siq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idza jalasa inda ghamarat rahmat. Demen wah tokol to semendaq, ie pun dikalo oleh kalo dengan jangoq dengan sakit. Ya. Sekadar senado pisah-isah. Nah, di dalam dengan saq lain endah ya, udah. Ndeq sampai jangoq sampai ne bosankan. Nah, supaya dengan jangoq ada saq menyenangkan orang mati, orang sakit, dan menyenangkan keluarga yang sakit. Untuk yang mendoakannya, untuk bodo-bodo atau takziah lah itu kepada keluarganya atau kepada yang sakit. Nah, kalau sakit, ya, dia jadi pengampun dosa, yang tidak dosa, ada araq kesalahan, dia jadi pengukurannya, ada araq salah akan meninggikan pahala, menaikkan derajat. Nah, itulah yang bodo-bodo, oke, atau dia sendiri. Keluarga yang dulu dengan sakit atau suatu keluarga sangat bagus. Sekedar lalu ziarah doang, kan tadi mandi leq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen tokol dan tuah. Besuh siq mandi, artine Berrata wah gamarat rahmatu. Rata wah rahmat Neneq jok sawah. Ini untuk memberikan spirit kepada orang yang menjenguk orang sakit. Ya. Jadi dengan sehat, rawat dengan sakit sebagai bodoh-bodoh di dalam sakit. Hanya kamu dengan sakit, beda dengan yang kita sedikit sakit perasaan kan. Itu. Jadi sakit jadi. Tapi araq dengan jangoq, araq dengan sing kita meno kance, nah, araq idap terobat hati. Walaupun jaq sakit, tapi araq idap angen. Ada idap perhatian, ada idap terpelian, ada idap tangenan, ada idap tekanan, dan sebagainya. Sehingga akan meringankanlah perasaan-perasaan sakitnya itu. Itulah hikmahnya dijenguk orang itu. Kedua, malik bagus lalu pahala balasan dengan saq lalu dijenguk. Aidul maridi yahulu birrahmati, fa idza jalasa gamarathur rahmatu. Lalu bejangok, masih bilang hati kan. Bejangok, ya seolah-olah lampaq leq rahmat Allah Subhanahu wa Taala, dengan tokol dengan sakit di kamar seno, sudah merupakan mandi daus, mulai bersih lah, isi mandi dengan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nah, itu dia kan nanti tambut-tambut dengan anu, jangok dengan Kemudian alim yantafi'u bi ilmihi. Khairum minal alfi abidin. Min alfi abidin. Ini bentuk spirit bagi panjenengan yang berilmu, yang ngaji. Dengan saq alim pun bermanfaat ilmunya, bermanfaat untuk dirinya, bermanfaat untuk orang lain. Ya. Khairum min alfi abidi. Bagusan, bagusan isiq dengan saq ibadah 1000, 1000 dengan saq ibadah. 1000 dengan saq ibadah. Ndeq dapet ndeq solah ibadah. Cuma nampakkan kelebihan dengan alim. Ndeq wah tentang ulengi tak dengan saq ibadah-ibadah. Ndeq ulengi, ndeq ulengi. Cuma bagusan. Kan bagus ndeq tentukan. Bagusan siq 1000 dengan ibadah. Jadi 1000 ibadah juga solah no dengan 1000 ibadah. Cuma solahan itu dengan satu ilmu. Sampai-sampai malaikat membentangkan sayapnya untuk menuntut ilmu. Dengan ngaji lah kan. Wa malaikun tada'ul janaha lahu idza yas'a ridhan bimaramihi mutaqabbila. Malaikat membentangkan sayapnya bagi orang penuntut ilmu. Nah, saq lalo ngaji, tenaungi siq malaikat, dapat satu ilmu lebih baik dari sembahyang 100 rakaat. Satu ilmu saja. Ndeq tao sembahyang satu rakaat sembahyang tahajud, misalnya. Lalu dia ngaji, mungkin ni sekeq ni tak haram, Kanggo mauq te ilmu teharamang siq Neneq durhake dengan toaq dan juga kanggo pelit cocok. Pelit sangge cocok lah. Pelit cocok ya cocok jadi. Pelit sangge cocok. Pelit ini kena lebih cocok mana? Main tebingga di mele bebe. Dia tesinggah ke pelit, dia jadi enggak di pelit tu. Mele berutang di lima. Dia terutang di lima mah. Iya, ini enggak ada masalah sebenarnya. Haram. Ndeq kanggo lueq cerite saq ndeq keruan-ruan, lueq uni raos piaq-piaq. Ndeq kanggo lueq lalo peketuanan cerewet-cerewet. Saq ndeq bau teketuanan, mbe teketuanan. Meno ketuan, saq bau teketuan. Ndaq, teketuan ndeq kanggo. Innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu su'alihim ala anbiya'ihim. Sebenarnya sebabnya hancur para umat-umat dahulu karena banyak cerewet kepada nabinya, itu Mekah ini. Cerewet. Siq gorok sapi. Sapi saq berhenti umur ini. Saq umur, oh, ndeq toaq ndeqne, anu. Ndeq toaq ndeqne, aja. Malik ke seberapa biru. Ah, saq koning toaq. Anu, ya, saq koning toaq. Coba deh, cetean, tak bagus. Eh, mula ndeqne gorok sapi selesai. Aku kembe nyerang kene payu sampi sa. Innahu yaqulu innaha baqaratun la zalulun tusirul arda wa la tasqil harsa wa la wa musallamatun la syata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil haqqi wa kadu yaf'alun. Nah, pada Allah, sampi saq ndeq naraq kecongkleng, sampi saq ndeq buah garo bangkat, sampi saq ndeq doa suai, sampi saq melelah, oh ya. Inilah si repot, nah, repot ini. Coba suruh gorok sampi, selesai gorok sampi, dah, beli rumah, beli putih, dah. Cerewet apa pun, pesekat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah akibat dengan cerewet. Innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu su'alihim ala anbiya'ihim. Kanggo idha'atul mal, merusak-rusak harta benda. Beli-beli anu saq ndeq naraq penting, ndeq perlu, perlu endah pikiran ape saq perlu beli, saq tejinang siq Neneq, ni wah toaq beli kasih. Wah toaq beli layangan. Namun doa anak jari sebagai kocir bayi dia pun teman. Ini bekasih pacuan, kawan beli. Kasih sejuta tu. Jadi yang nyumbang sejuta tu kembe manfaat. Nah, itu. Kasih beli remi. Beli catur, kemas beli catur. Nah, kawan semalam-malam main catur tu. Terang dengan tu. Nah. Teman lain sini sama. Sini lebih kepeng dengan beli. Bongbong beli dalam kena, mun polo lele, beralih teras. Mun polo angin kebang. Kena bang seperlu deh, plastik dah. Lalu kena. Kamu kembang sas, tentu ya. Anu araq manfaat dengan tempat oksigen tambah apa itu deh, yang dikeluarkan oleh rumah atau hijau-hijauan, tanah tabu, tanah ambon, julun bale, tanah sepi, julun bale, araq manfaat. Jadi, araq manfaat. Pesan araq manfaat. Itu dengan beli bong yang tau, bolo gabah, bolo telangkoman. Bolo kedele jari kandur leq masa neraka. Ini jauh hancur bolo. Kembang-kembang setiap-tiap sih. Anu, plastik. Menurut bolo ange, anu, laut, pasir laut. Iya, iya. Jalan bolo berapa? Beli tangkil-tangkil, pakai-pakai sepanjang-panjang ni, anu. Di tembok. Dia ada kemarin tu. Beli doang, ya. Oh, kote-kote, cangkir kotor tu. Ndaraq meh kawin, kedit dari kawin. Kedit dia, araq kedit tu, kedit ini, kedit. Akhirnya, idha'atul mal. Terbangat sih, idha'atul mal. Dan itulah ilmu yang kita dapat dalam satu pengajian. Wah, kita 100 rakaat sembahyang sunat, baru sampai lima juta. Malaikat, ta'allumun lil babi min ilmin lahu fardun ala naqiyatin naqiyah. Ini dapat karena sekolah dah ada ngaji. Nggak tahu aja kan, minal mahdi ilal lahdi. Dari buaya sampai liang lahat. Sana wajib ngaji, wajib belajar resmi sekolah, jadi sekedar wajar. 9 tahun atau 12 tahun, dengan wajib belajar resmi, normal, formal di sekolah. Ini dia kata seumur hidup kita wajib belajar. Gitu. Yang pun dengan nyanyi kayaknya, ya, amaq, semeton jari, toaq, odah. Pacu-pacu nuntut jari sangon teran. Ini mah kena macam kulit apa ni? Toaq odah pun. Toaq tanaq atau toaq bajaq. Kuat, kuat, nunas ampun dosa salah. Ini neneq sabar sifat, mesaq, mesaq. Inaq amaq engat takut gamaq siksa eraq. Api neraka seno ndeq niniq pedaq. Ongkat tangis manusia saq siksa. Maraq ongkat hewan saq ndeq kaget upaq. Inaq amaq semeton jari toaq odah. Pacu-pacu nuntut jari sangon teran. Kuat, kuat, nunas ampun dosa salah. Eleq Tuhan saq bersifat mesaq-mesaq. Inaq amaq takut gamaq siksa eraq. Api neraka seno ndeq niniq pedaq. Ongkat tangis manusia saq tersiksa. Maraq ongkat hewan saq ndeq kaget upaq. Ini tahun 60-an. Angga buset tahun 60-an. Masih kode. Nah, itu. Tahun 1960. Mun lalo, mun tahu orang hemat. Dengar-dengar doang, nyanyi kan. Mun lalo haji di tahun 1976. Wah, berapa tahun? 16 tahun setelahnya. Wah, belit. Pun dengah hemar saq muni, "Ya Allah, saq aran hemar tie, kodeqan isiq jaran. Beleqan siq bembeq sekediq. Laguq suare, ya Allah, maraq genter ongkat. Penyeling terhadap. Ye teleq jage ruen siksa nerake bani kecil." Hemar ngono. Maka semua bembek ketar, bembek ketik, bembek ketar, naik. Ih, ada jadi kayak pondok pada itu kan. Penyeling kedengaran. Apalagi naik perahu, naik mobil je. Eh, dengan tembok padat. Mongkat. Padahal mun tembok padat, dia menonton. Itu doang, tembok kadang-kadang kocek, bete, ke. Tembok padat, tembok doang, paling bomoh binatang. Hebat. Oleh tahu kagak. Mana jarang, nggak melihat sudah, berarti tahu kagak. Caranya apa lah, misalnya, dari awal ya kamu. Untuk terus, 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 you know. Oh, demi kembeq dan pun hamaran, terharaman, ruah terhalalan lain. Orang-orang sampai kiamat, haram. Dia cerita tentang di antara sebab haram. Ini pesawat dengan ini. Oh, dia nak satu manusia dia tu. Yang ini tu siapa apa dia dengan ini coba. Ini mati dengan ini, dengan ini, dengan dua. Cuma ini dengan ini dah nanti. Ini tu siapa apa dia dengan ini. Dia jadi satuan manusia lah dunia. Nah, kamu orang tua sudah apa-apa dunia kan. Mau bisa. Si bilioner ngero di mana? Jadi, dia mau tengah nyanyian sabaru 16 tahun setelahnya. Iya, udah bisa sih. Lamun dengar nyanyian no rubah-rubah ni, dendeq nuni. Maraq ongkat hewan saq ndeq kaken pupaq munine. Tak salin-salin ni. Maraq ongkat hama saq ndeq kaken pupaq. Macam-macam kita lagu-lagu leq kaset, kan? Di luar tengah hebat, berhasil. Terus, lihat lagu no, luar tengah hebat. Berubah suara ni. Ongkat dengan siksa ongkat. Nah, itu. Boleh tahu contoh bicara, boleh terima. Boleh tahu. Waktu dengar oleh banyak radio atau pendengar. Luar biasa. Suara keter, kecil. Pokok takut tu, kenyering lah itu kan. Kenyering terdengar. Itu kan. Itu hati dia dengar itu bukan. Iya, betul mikir. Oh, iya. Iya, maka. Masa sama di nyanyian seno. Dia mau ka sampi saq ndeq kaken pupaq, mau ka jaran saq ndeq kena. Mau ka hama saq ndeq kaken pupaq. Ini lapah yunta. Ini lapah tu. Bukan karo tu. Luar biasa. Pelunasan Tuan Guru, penjelasan daging kuda tadi niki memang kurang bagus untuk dikonsumsi. Oh, memang ada mengatakan tidak boleh, ada mengatakan boleh. Yang mazhab Syafi'i ya makruh. Makruh. Kembeq lamun ndeq sebut kanggo jari korban, kan? Iya. Nah, ndeq, sedangkan sampi, bembeq, onte, kae, jari. Masuk dia. Oke. Di dalam Al-Quran tersebut, di dalam sahara. Ya. Sekarang, wal khaila wal bighal wal hamira litarkabuha. Nah, khail jaran, bighal wal hamir hemar. Nah, iya. Jari zinatan. Perhiasan mewah. Zuyyina linnasi hubbusy syahawati minan nisa'i wal khailil musawwamati wal an'ami wal hars. Nah, itu sebut apa, sahara. Angkin dia Siti Aisyah. Riwayatan hadis ini, kana bi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akalna lahmal khail. Oh, zaman Nabi pernah kami memasak, memakan daging kuda. Nah, iya. Dan tergolongan tu wal khaila wal bighala wal hamira. Saharam tu, kalau terbelekeh, ini biasa ada haram. Nah, iya pun saharam, haram sendiri kan. Dan ampun makruh endah, duit lalu jasa. Jaran sana. Weh. Cok-cok pelai jeli. Dan montor aja. Dan waktu berperang, mengerti. Manusia tahu dia pemilik satu tunggal. Ada milik madu, milik air, Nyoprak ade saq molah. Empuk, anu, kan? Musuh. Nah, musuh. Kadang nie bedupang, ya, kan? Telik di sini. Depan tuan ngerti. Iya, jaga boleh. Termasuk hemat sebenarnya, wah tehalalan, wah tehalalan. Araq, lamun ndeq salaq, araq due saq wah teharaman, wah tehalalan. Wah, di suatu waktu teharaman, masih tehalalan. Kaji ndeq Nabi, wah, leq terakhir di perang Khaybar, kalau nggak salah, ie pun teharaman daging hemat dengan nikah mut'ah. Nikah sementara. Itu yang wah tekanggoang ndeq. Di waktu-waktu tekanggoang, tekanggoang, walaupun ndeq teharaman, wah teharaman, tekanggoang, teharaman. Lamun lueq dalem daging, teharaman hemat. Demen dalem daging, dengan hemat baraq, tehalalan, tegoroq. Kan? Pas separuh, ya, separuh ni, nyengke laluqne. Wah, wah, kelaq, wah, mampu, bagus, ampun, wah, wah, ragian. Pun dateng perintah Nabi kene haram bagi hemat. Numpah darah kene due sekediq, terasa sekediq. Darah si tahan para sahabat, tumpah, tumpah. Gitu. Nah, betul, bisa ngelak itu tumpah doang. Darah bagi-bagi rasa. Di darah itu waktu itu lemaq kok, ya. Padahal bukan lain ngorok, lah, besok udah sengkel, lah. Wah, dia wah, ngelek kelok, wah. Karena itu udah dua, isi. Taat, taat para sahabat. Nah, ie ruen nike saq halal, nike saq ndeq araq daging diharamkan, nike araq daging diharamkan, nike saq ndeq araq daging kurang, ie dihalalkan. Terakhir, diharamkan selama-lama, ila yaumil qiyamah. Kedue, nikah mut'ah. Nikah sementara. Nikah due jelo, nikah telu jelo, nikah empat jelo. Nah. Angin ndeq sebut jaq entan, bisa. Ane dalem ate ndeq merariq laguq sebulan ke merariq. Menenang dalem ate. Mana ke pecah-pecah, aku nikahkan untuk menikahnya, mas kawin sekian, sekian, titik. Dilarang kene sebulan. Dalem angen doang. Mun mele sehat sebulan lemaq, iya, mun ndeq jaq lanjut. Nah, itu jadi tidak masalah. Ndeq sehat terjadi. Lamun terus lanjutan, tapi dengan hati. Lamun aku nikahkan kamu sebulan, ya, nggak sah. Ulang kali. Nggak sah. Nah, kembe buat halaman lain. Sejarahnya, di zaman peperangan, ie tehalalan senang dengan waktu perang. Waktu no dalam perjalanan jauh, malik ngoneq-ngoneq pade tinggalan senine saq lalo perang. Ke sebulan, 2 bulan, jauh siq Nabi. Berkemah harus tahu kan? Nah, pada suatu waktu, Nabi menangkap sinyal-sinyal dari bicaranya para tentara, para prajurit ini, cara gerak-geriknya dan raos malik ini menangkap rupa gerak-gerik isyarat. Oh, manusie-manusie seni, timaq, timaq ne beso, ye araq lapah, kan? Timaq beso dewe yang tiang, araq lapah. Kanu, ape lapah? Saq bawaq no ye lapah. Kan daun-daun seni. Wah, ngoneq tinggal. Dapatlah seperti itu Nabi, mohonlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya Nabi waktu berperang, dibawa beberapa wanita sebagai pembantu dalam perangan, ya, jari eme, jari popoq, jari anu mayu, jari impan jaran. Impan jaran. Kalau lah malu dengan mama mereka. Nah, mesti saq tim Islam, saq kosong-kosong lah, kan. Jauh. Nah, untuk berperang. Ndeq mele perang, ya. Cuma berbantu. Ya, dengan sakit, misalnya ini, mata sedikit lah. Ya, baik. Inilah gawe pertama. Dia guna. Tejauq dengan nine. Tadi perantos, tanda atau perantos. Jauqlah sekedar tanda, tanda se. Misal, ya, ukuran, kan? Mulai waktu itu, baru keluar sinyal-sinyal yang, anu, yang dari pendengaran, pengataan, cara gerak-gerik daripada sahabat. Nah, akhirnya mohonlah kepada Allah Subhanahu wa Taala solusinya. Artinya, bagaimana jalan keluar. Doa kepada Allah. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala bahwa, oh, dibolehkan kali ini, nah, dibolehkan kali ini untuk menikahi wanita-wanita yang ikut itu kebetulan. Rasulullah jadi wali. Karena aula bil mukminin. Rasulullah jadi wali. Kunikahkan kamu sehari mas kawin dua biji kurma. Enggak peduli dengan. Ya kan, jauh dari biaya dan jauh dari, anu, perang, kan. Sengkau kurma atau syarat, wah. Aku nikahkan kamu dengan mas kawin sengkem kurma. Nah, itu. Berapa? 2 hari. Kira-kira ketuan apa jelo kamu? Oh, kira. Kalau itu kira 2 jam masih nak tunas puasa. Nah, kan? Nah. Nah. Giliran kan? Dia endahan. Supaya endah nanti lah, nanti mari. Nah, itu. Tidak ada endahnya. Dan waktu takbir dengan bantuan Allah Subhanahu wa Taala, tidak ada yang gunting. Pelihara, kan? Bawa oleh gunting, saya kira ada. Gunting aja. Satu wanita melayani 10. Kan? Sementara enggak. Ini dalam dua jelo no bisa dilayani 10 orang. Itu. Dia tahu dengan ini kuat, dengan ini mudi. Itu dia juara bertahan. Ya kan? Jika nggak mau maju mundur. Milih-milih maju mundur. Berarti kan dia maju mundur, bertahan. Juara bertahan. Dia maju, dia mundur, lalu juara bertahan. Akhirnya, waktu itu diharamkan, dihalalkan. Pada perang itu, kembali yang haram. 5 tahun kemudian, udah balik, haram. Terjadi seperti itu lagi. Kan dia pasti tiap peperangan. Nah, terjadi seperti itu lagi dalam waktu yang lain. Ah, dia pakai itu oleh Nabi. Nah, itu ketika, nah, kawin dah. Nah, inilah yang kemudian perang Khaybar, daging himar dan nikah mut'ah diharamkan sampai hari kiamat. Rupa-rupanya iya, dia sampai hari Senin nanti dengan Iran, Syiah. Masih kanggo ni nikah mut'ah. Iya, kawin dengan Jakarta kan ni. Sebenarnya ada melari ke hotel dengan ini. Mengkawin sekarang. Semalam tu boleh. Nah, balik lewat sana ini. Sesuai-sesuai ke depan angkat jari. Nah, itu. Andai nek kamu dan Nabi, ente hijau aja. Dengan hijau lah. Dengan ini yang tadi juga. Jadi pemuas nafsu dua. Yang sini senembah, yang sini senembah, tumpah-tumpah. Kan pada pikiran sini dari. Tumpah semalam sebenarnya jadi. Boleh lewat. Tumpah kan? Syabihun bizina. Inilah buat haraman zina, zina ini. Karena serupa dengan zina, sementara-mentara. Sehat, balik salah itu senang sehat. Kan? Jorak aja ini. Nah, rupa itulah hikmahnya, sehingga Allah Subhanahu wa Taala mengharamkan selama-lamanya sampai hari kiamat. Itulah kuda apa? Hewan dengan daging, daging hewan dengan nikah mut'ah. Ane cara Nabi kan mau tahu. Oh, ni cerita kan. Sila dengan ini kan. Nah, mau dia mau rasa-rasa sebulan dari kamu doang kan. Tentu kan. Kalau apa dia jadi orang. Masa sebulan dia kan kadang-kadang dia sejam 2 jam 2. Nah, sejam kan makan binatang kali ini. Saling-saling mungkin itu. Nah, itu dihalalkan dulu karena ada sebab-sebabnya dengan tadi itu. Nah, sehingga itulah, yaitu diharamkan untuk selama-lamanya. Lalu Syiah mungkin masih mungkin. Oleh Indonesia, wah, lueq Syiah mungkin. Kalau lueq kali bangun di hotel, kalau kamu sebentar-bentar lagi mengambil lagi, nyewa, nyewa sebentar. Nah, itu. Dengan saq lalo bejango, ni sinanten. Nah, terutang sama Allah Subhanahu wa Taala bukanlah rahmat. Nah, aneh. Kan dia kasih. Alimun, oh ya, boleh. Alimun, seorang alim yang bermanfaat ilmunya itu lebih baik daripada 1000 orang yang ibadah. Kemudian manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khaira khair, wa laisa dzalika li ahadin illa lil mu'min, wa in asabathu musibatun darrau syakar, fakana khairan lahu. Wa in asabathu darra, oh, sabar, sabar. Darra sabara, fakana khairan lahu." Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Bengaq kebai siq keadaan dengan mukmin, dengan Islam. Inna kulla umuri, innal amra kullahu khairun. Selapuq keadaan seno bagus doang ini. In asabahu sarra, andai kebetulan dia senang, fasyakara, kemudian bersyukur, khairul lahu, fakana khairan lahu. Syukur leq dia, bagus leq dia. Wa in asabahu darra, andin dikenai oleh mudarat, sakit, kecewa, susah, fasabar, kemudian ia sabar, fahuwa khairul lahu. Sabar itu bagus baginya, pahala. Dan jadi ya, mereka banget misi dengan mukmin kan. Itu. Ndeq araq lainne. Ndeq araq lainne. Wa laisa li ahadin ghairul mu'min. Tidak ada bagi siapa saja, wa laisa dzalika li ghairil mu'min. Ndeq araq lainne selain mukmin. Nah, bagus tuh ini. Lamun mau nikmat, nikmat, senang, sugih, pun tahu syukur, itu bagus baginya. Lamun mau musibah, sakit atau kecewa atau susah, Sabar, mauq pahale. Bagus dia. Jadi, dalam dia bagus sekali. Kalau dia berdua sakit, apa? Kalau kita dah sakit dia lebih, dia dah sehat, baik. Mau sakit, sabar. Jadi, apa-apa, anu, solah doang. Malahan, dalam hadis lain mengatakan, "Al-ghaniyus syakir afdalu minal faqiris sabir." Dua-dua aja bagus ini. Dengan sugih syukur bagus. Dengan miskin sabar bagus. Lalu afdalan. Afdalan dengan sugih syukur daripada dengan miskin sabar. Kembeq kan? Sengaq mauq rasa siq dengan lain. Ya? Lamun dengan sugih syukur, araq siq besedekah, kan? Araq siq nyumbang, mauq beliang semen, mauq beliang besi. Kita taun syukur, taun syukur. Ini hebat ya dengan miskin yang tadi. Sabar. Lalu mereka mesaq. Beleq pahale. Lalu mesaq ngerasa. Dia model. Usaha dia dengan sugih sepaling. Dia tamun. Ya. Istilah kata mangkok, mangkok, ringgit, duit, wambok, pen, seger, lalu kebalik. Ini dah sebalik. Dengan sugih, buk taun syukur. Merempet pada orang mauq jok dengan ni. Mauq jok dengan. Namun sekedar, apa, sabar, fakir, dengan miskin sabar, Jadi mauq pahala, beleq pahala, pahala sabar. Laguq engkah, engkah ni. Nah, di dalam mazhab Syafi'i, oleh Bapak Haji, lamun dengan gawe tamattu, lamun dengan gawe ifrad, mendahulukan haji daripada umrah. Itu tidak ada damnya. Lamun dengan tamattu, tejulung gawe umrah, siq gawe haji taun no, tedende bembeq sakit. Lamun ifrad, dia tedende. Sekaligus ifrad, tejulung gawe haji, kemudian gawe umrah. Dia araq dende. Menurut mazhab Hanafi, lebih afdal tamattu daripada ifrad. Menurut mazhab Syafi'i, lebih afdal ifrad daripada tamattu. Sehingga ifrad ngoneq ihram, belo ngoneq ibadah. Nah, jadi lamun dalam kaidah mazhab Syafi'i, al-fadilatu muta'alliqatu bi nafsil ibadah khairun afdalu wa aula muqaddamun minal fadilatil muta'alliqati bi zamaniha wa makaniha. Gawe, nah, kelebihan yang ada pada diri ibadah lebih afdal daripada tempat dan waktunya. Misal sembahyang, mbe afdalan te awal waktu, laguq leq bale, atau masjid, wah akhir waktu. Nah, laguq pada dia berjamaah, nah, saya berjamaah. Tomat bale ndeq berjamaah. Laguq sembahyang kembali, laguq awal waktu. Lalu jok masjid, pada ndeq berjamaah. Laguq akhir waktu, ke masjid tu sembahyang. Nah, mbe tepejulu afdalan awal waktu. Raja akhir waktu laguq leq masjid. Awal waktu sebelum itu afdal. Nah, tolek balen berjamaah. Ini santai tu berjamaah dari kaji. Lalo to mancing, berjamaah masalah telu kancing. Mbe araqan berjamaah ni balik, mancing di masjid. Kenapa tak boleh mancing kan? Tahu kancing telu berjamaah. Tu balik dah. Kancing 50 berjamaah. Nah. Dia afdalan lueq jamaah, bikin kurang. Afdalan saq lueq, beda. Afdalan santren saq ndeq teken balik daripada masjid laguq kancing telu berjamaah. Atau dua saf. Dua saf. Sampun ni kerja sawah. Kerja jamaah tu lah, kata dua saf. Oh, pegang ni dua saf, sampun ni kerja sawah. Kata dua saf. Dua saf, sawah tu sampun ni. Kata dua saf, sebab kata dua jamaah. Sampun ni tengok. Kata sampun. Nah, jadi, nah, kembali pada haji apa? Mazhab Syafi'i, afdalan ifrad, karena lebih panjang ihramnya, moneqan ibadah. Lamun daraq bebek, dam. Lamun mazhab, lamun tamattu, semendaq ne, semendaq ne ihram, semendaq ibadah. Dateng ke Mekah, tawaf sa'i, mencukur, selesai. Kah ibadah. Lemaq. Enak dia tanggal 9. Tanggal 9, pun lalo ke Arafah. Pun terus toleh. Mencukur balik. Muka dia Arafah. Asal mendak berarti. Aduh, jelo. Aduh, jelo dia. Dengan tamattu ini sebulan. Nah, dengan ifrad ini sebulan, ini ke setengah bulan. Ini, macam dateng tanggal 9 Zulhijjah. Untuk dateng bulan Zulkaidah tanggal 15. Kan lebih kamu deh. Kau kan ifrad. Nah, ifratan. Beratan ifrad. Isi, dia pun afdalan menurut mazhab Syafi'i. Dengan maksud ibadahnya banyak. Namun dia sekadar ibadah. Lamun mazhab Hanafi lebih afdal tamattu. Juluan kalau ifrad, ha, umrah lebih, ha, haji. Umrah, dateng Mekah, tawaf sa'i, cukur, selesai. Lemaq, nanti tanggal 9 Zulhijjah, baru lalu kan. Dua, melihara. Sementara. Lalu araq dam, bebek sekeq. Borok bebek sekeq. Kembeq lamun afdalan menurut mazhab Hanafi, afdalan tamattu, sengaq araq dengan mauq kaken harte bende. Nah, kan. Mauq ne mekaken dengan. Beleq jaq pahale dia ifrad, laguq mesaq. Untuk dia saja itu ifrad itu. Beleq pahale untuk mesaq. Lamun tamattu, sing di samping ibadah, mauq endah gorong bebek, bu mauq terasa harte side. Nah. Nah, kalau mazhab Hanafi ya apa ni? Mazhab itu paling mazhab sepi tu ni. Dan pun sorok tu ni. Selapuq gawe ifrad. Untuk apa dengan bersedekah itu. Lamun mazhab Syafi'i, mun mazhab Hanafi, lueqan jari, anu, tamattu. Rong, bebek lah sedang numpuk-numpuk kepala. Mauqlah dengan miskin akan bebek isi bisa tamattu. Jadi mauq terasa harte bende side. Namun ngalahkan tapi dia balik. Di dalam mau dengar. Noi atas baru pengetua madrasah dia. Belen pada serah-serahan dawetan. Dah. Selesai sampai dia putih anak ni tamattu. Sepi. Kembeq yang taran umrah tu diundang tu. Baru datang. Oh, iya, tak ada. besar kita yang amat tu dengan dia bebek das baru. Mau kita merasa solat dia, tenggorokan tetap. Mula pengumuman balik kena tahun tu kelas 3, kerja kelas 4, balik dia noleh. Terbagi apa tu kena? Daging. Ada sekilo, 2 kilo. Ada gorok, ada 100 gorok bebek kan. Dam dengan satu. Gorok bebek 100. Terbagi apa dengan sekilo, 2 kilo. Macam beras ya. Dan mau, kan kita jadi murid solat dia. Ya, kamu mazhab Syafi'i ya. Oh, kalau jamaah haji dari peraturan, kawin ke sebulan, tak ada kepeng kan? Kawin sebulan, wah ihram, dengan lontek. Apa lontek, dua ihram, ya bobo eh. Selesai. Di kawin tak ada kepeng, pegang-pegang, 250. 250 rial itu kan lebih juta. Naik kan, kan jauh lebih. Bila dia kalau kali empat, empat kali sejuta empat. 1.200.000. Empat kali 40, 1.600.000. Nah, ini jalan. Ya. Mau lebih ya. Nah, sejuta masih banyak ini. Nah, iya benar. Abdolan dengan sugih saq tao bersyukur daripada miskin saq sabar. Hadis kan. Jadi al-ghani syakir afdalu minal faqir sabir. Maka afdal dengan afdalan dengan saq sugih tao bersyukur. Dari mana segi afdalnya? Mau rasa harta benda si dengan lain. Iyalah, ada apa al-alimu afdalu minal abid. Namun dengan alim afdalah dengan saq ibadah. Dengan ibadah untuk mesaq. Sedangkan namun alim untuk dengan lain. Engkah hari narak dengan kena dengan alim, dengan tuan guru nani, dengan tasbih. HP tu orang terkena. Itu bakat tu dia. Bakat tu. Kita mau tasbih. Nah, lalu tengkel HP, kasih jawab pertanyaan dia. Dia payah tengkel tasbih. Isi dia semendak-mendak, dengar sama ustaz, dengar ustaz boleh kan? Yang biar dalam tengkel tasbih, isi tak jawab dengan. Kalau tak dalam kepintaran ilmu daripada pahala itu kan. Inilah yang manfaat itu. Itu makanya kita tengkel tasbih, tengkel HP, tengkel HP kan. Tak kena. Dia tahu lah dia melotot, melotot, nyotot, nonton, nonton kan. Kau macam-macam kan. Apa tu? Terus melotot. Download. Apa bukan? Upload. Load, load tu mau ibu kena cari tu bentuk tu. Saya teman saya kan ya. Salangi jalangi lalu masa solat dah solat lalu. Enggak tahu ni tu. Lo tu kalau aja tahu apa tu kita tu. Facebook lah, sibuk, sibuk doang. Kau ke Facebook ni dah, kau sibuk, sibuk gitu aja. Dia bayar sekali awal ni, enggak mungkin. Nah, jangan berotot, YouTube. Nak udah lagi, lagi itu, solat, solat. Apa kan ada mana agama tu laun ini dia mazhab laun. Dia tu anu ngomong. Sebab ini nama anu. Ini sampai batal dulu. Anu Nabi ini apa mungkin tu kan Nabi ini. Ini satu kena ibu bapaknya Nabi di dalam neraka pun ni kan. Kamu kono tu ni dah. Ha, pati-pati. Apa kan ada dia bukti di mana kamu ni? Pasal Ahlussunnah wal Jamaah itu. Ini nak yotoq dengan si anu, kena kanggo berani sementara ni, kamu tahu ini dah. Anu. Yang utama itu. Kamu lainan mazhab. Tiang araq di yotoq, lueq di yotoq tiang. Mana yang anu, riwayat. Yang tak kena yotoq boleh kan? Klik yang mana? Ingat menemukan araq bola ke atas. Bola cari kan? Injak ke cari itu ni. Butuh bawa kan abjad. ABC. Nah, tulis itu kena TGH Anas. Injak ke. Tak, begelahnya bentuk. Saya ke ngaji T, araq dia. Ngaji tu lagi. No, leq Santong Timur, araq lah pikiran kita ngaji di mereka. Ini kita kursi apa? Temudi. Anu, no, no. Ini baru kita kan. Untuk Santong Timur, tahu saya pun pokok saya. Saya kalau pidato, satu Sulawesi, tu Batam tahu, beh, pidato. Yang kena araq, yang kena araq, kena pandangan hidup, pegangan hidup, sandaran hidup, perjuangan hidup, sisa hidup. Araq kena bunuh, hari nandang itu dia. Kalau Tuhan tidak, ya, untuk pada kena bunuh dia. Ini dengan apa? Dengan dua. Berarti balik Tuhan tengah cerita dulu. Contoh kena bunuh seluruh dunia lain. Wah, kita orang tengah nak kena pandangan hidup, ketegangan hidup, pandangan sisa-sisa hidup. Dengan ini kena kan? Dengan ini araq pandangan hidup. Kan? Dia minta pandang dong hidup pang, kan? Si hebat, si banyak, si emas, kan? Ya. Dia minta tilik dong hidup pang, kan? Araq saq ndeq sekali, namun dia sadar, namun dia terkentot, dia hidup pang. Bawaan malik, pegangan hidup, namun dia tegang, dia hidup pang. Araq bawaan lemah gati, wah, nunjak perjuangan hidup. Lelah berjuang hidup. Hidup yang lelah berjuang. Lu paling terakhir sisa-sisa hidup. Wah, terembuk, kamu araq dari dulu sisa-sisa. Sisa-sisa hidup. Dan berbuku dan bawa lalu sisa-sisa hidup. Wah, dengan tir, dia kena berubah. Wah, tengah kita di YouTube dia. Araq kepeng kesekeq, kalau goyaq ini kesebut. Kan? Mana yang ingat tu? Tujuh. Ha, kering, kering kawan-kawan dulu, Bu. Ya, apa jak? Tulis tujuh manfaat. Ada, Bu. Lanjutan goyaq itu. Ini yang sebut. Tujuh. Terutama dengan ini, tahu. Dengan ini, dengan ini, dia bermanfaat. Tujuh manfaat. Tahu baca itu. Tujuh manfaat mandi sebelum subuh. Tujuh manfaat daun sirih, misalnya kan. Nah, terus araq tu, nah, tujuh manfaat, tahu goyang diri. Ya, ya, tu. Luar biasa. Lalu iya, mungkin ketua kelas ni nak kira kelas ini. Ada saya baca soal-soal ni. Jadi, dia bilang, wah, belum tahu. Dari mana pertama tu, buka ke, kalau ini nama ketua. Kan? Menasah ustaz, dan ini, aduh. Ada model, menasah saya. Nah, ini, ini. Nampak kita sebelah kiri. Allah. Araq sebuni, ya, Cibadak tu, tu. Ustaz tu. Saya sangat ngefans sama seorang laki. Cinta sangat. Kesalehannya, kegagahannya, kepintarannya. Itu sangat saya tertarik. Saya mau sudah sama dia. Tapi kan saya seorang wanita. Apakah wajar tawarkan diri kita? Bagaimana cara saya akan mengenalkan orang itu? Bagaimana dengan saya, Ustaz? Bagaimana saya bisa meraih laki itu? Melakukan. Oh, menit malah. siq meleq side tu kan. Apa daya seorang wanita kan, dia jangan anu kan, penjaga toko, ada yang beli, dia pun layan, mun dia araq. Namun itu lama jangan situ mancing. Contoh dia poro, pindah ke betul. Dia poro betul, terus pindah. Itu paham gak rasa? Malah mancing gitu. Mending nonton mancing, jadi mau tak biasa nimpan-nimpan jadi dia, saling nimpan-nimpan. Kamu dong. Umpama ini aja penduduk toko. Araq dengan itu lagi. Iya, ada meraos dalam saya orang tembok ada meraos. Nah, iya, bagaimana daya seorang wanita? Ya, mesti orang MPT nomor HP. Nah, udah mau nomor HP lemaq, bukan yang tahu band. Tit, tit. Nah, apa? Assalamualaikum. Mau nama apa? Eh, maaf, ya. Maaf, Pak. Ada salah. Siapa beritahu nomor salah ini? Maaf, Pak. Maaf, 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 Pak. Ah, maaf juga kan? Maaf. Salah ngecek ini. Ini nomor, enggak teman saya punya nomor. Oh, enggak, nomor saya ini. Oh, ya. Maaf, Pak. Maaf, Pak. Maaf, Kak, maaf, Kak. Apa ini? Oh, memang punya balik. Seminggu balik, balik ke band. Cek, cek. Assalamualaikum. Hah, kok salah lagi ini? Masa? Enggak ada lain yang punya ini. Enggak saya yang punya. Wah, kalau itu, ini sudah dua kali sudah. Mohon maaf ya. Mana lewat seminggu, sebulan balik. Cek, cek. Assalamualaikum. Yuk, yang ini saja ini. Bagaimana kok salah terus? Berarti anu ini nomor saya salah. Yang diminta sama teman itu ya. Saya ini sebenarnya orang punya, tapi ngomong-ngomong, Pak, ngomong, Bang. Nah, ngomong-ngomong, Bang, siapa sih ini sebenarnya kok? Nah, ini mulai itu. Waktu juga ini lah, ngomong-ngomong, Bang, ini siapa sih sebenarnya ini kok? Salah terus nanti. Supaya lebih mantap. Ah, tu lewat mulai. Oh, saya Umar ini. Ah, dari mana? Dari ini. Oh, gitu. Nanti kan gampang dari kan. Umar, misalnya. Ini saya sedang gini, gini, gini. Oh, ya, ya, ya. Nah, ini kan nggak nyambung-nyambung, bisa kawin nanti itu. Jalan HP. Paling mudah ngidang nanti, ya. Video call penuh. Malah parah video call, lamun petulit apa-apa lah. Itu kan, kalau orang nakal bisa saja. Itu. Meleq neqku gitu. Meleq sini lah kita. Itu saling perintah. Itu bahayanya. Usah kita tadi perintah ya. Iya. Mohon sampai araq YouTube tu mendingan video ni. Ya kan? Wah, apa sebenarnya? Kan banyak di YouTube itu, ini untuk umur panjang juga. Mau araq cerita, Bu. Berpanjang lebar. Oh, dia tu kembe-kembe yang ni, kan? Mau beli, mau beli. Itu besar ni. Uli meto kule pun bungkus kumpul leq meja. Itu kawin. Lalu, awak apa ya kata kelebihan ya? Target menjaga dunia apa namanya? Selesai apa dunia service. Dosis menjaga dunia. Punya kelebihan terus mau dia impung ke balik, mau beli impung ni. Mau anu, kumpul leq meja di mana? Kita perusahaan. Upah ya akal lah sih. Untuk itu kawin kena impung. Dia tahu kawin. Itu syaratnya dengan. Ya, kebahayaan, Pak. Dia tahu buat ilmu yang ada sama boleh. Untuk berbahaya kan. Orang yang bertanggung jawab. Itulah. Jadi bahaya juga. Bagaimana cara mencari yang bermanfaat lah, yang ilmu-ilmu yang sesuai dengan mazhab Syafi'i lah. Nah,